Witam, witam. Coś mi tu jak zwykle YouTube zapodał jakieś dziwne rzeczy. Dobra, mamy 18. Zaczekamy 2 minutki, może jeszcze się ktoś zjawi. I od razu chciałabym powiedzieć, że jeżeli coś by się zaczęło dziać w trakcie z połączeniem, wczoraj mieliśmy na transmisji tapowej takie różne problemiki, to przełączam się po prostu na Facebooka i tam będzie transmisja dalej trwała. Natomiast też z waszej strony, jakby co, to piszcie do mnie albo tutaj na czacie na YouTube, albo na Messengerze. To będę wiedzieć, czy wszystko jest ok, czy coś się niepotrzebnie na mnie zadziewa tutaj. No, dzisiaj słuchajcie, przez pierwszą godzinę robimy jak zwykle soft, podstawy softu i zrobimy sobie dzisiaj kroki jigowe, rising step i sync and grind. Wrócimy sobie też do polki, spróbujmy połączyć te sekwencje w całość, stworzyć jakąś małą kombinację. Natomiast w drugiej części będziemy oczywiście szanosować i zrobimy sobie małą powtórkę kroków, które były i dołożymy jeszcze 2 nowe. I jak się uda, to trochę poimprowizujemy. Ok, słuchajcie, to już jest czas, więc zaczynam od rozgrzewki. Włączę nam jakiegoś jiga, żeby już się przyzwyczajać do nowego rytmu. Ok, mam nadzieję, że słychać. Jakby coś było nie tak, to piszcie. Ok, możemy sobie wstać. Troszkę obniżę ekran. Jeszcze czekajcie. Ok. I zaczynamy od tego, że chcemy skontaktować troszkę z swoim ciałem, więc dajcie sobie chwilkę. Poruszajcie się po swojemu. Poddychajcie sobie świadomie. Albo głęboko, albo po prostu tak jak zwykle, zauważając wasz oddech. Można dodać ręce. I ostatni raz. Przeciągnij się, wydłuż ciało. Rozluźnij. I troszkę sobie podotykamy się po całym ciele, pobudzimy nasze receptory. Obudzimy trochę nasze ciało całe. Stopy. Tył nóg. I jeszcze chwila dla głowy, twarzy. Możecie sobie delikatnie pomasować kark, w którym często jakieś spięcia niepotrzebnie siedzą. Okej. Dobra, będziemy się teraz ściągać do środka, całe ciało, zasysamy do centrum. I otwieramy się na zewnątrz też od centrum. Zasysamy się najpierw na wdechu i na wydechu. Otwórz, rozluźnij. I ostatni raz. Wdech, wszystko idzie do centrum i otwórz się. Ok, stajemy równolegle i roll. Od samego czubka głowy idziemy w dół. Krąg po kręgu. I powoli góra. Też krąg po kręgu. Zróbmy sobie jeszcze raz.
muzyczka nam się skończyła. I w górę. Okej, czekajcie, włączę jeszcze raz. Coś spokojniejszego i ostatni raz. Głowa, dół. I powoli góra. Okej, dobra. Stajemy sobie wyraźnie na całych stopach. Czujemy podłogę i zaczynamy delikatnie odpychać się od niej, co powoduje, że nasze kolana zaczynają pracować. Opuszczamy ciężar ciała w podłogę. Kostki ładnie też razem z kolanami amortyzują. Dodaj sobie ręce. Możecie sobie zrobić krążenia w jedną stronę, w drugą i postarajcie to synchronizować z nogami. I jeszcze 2 razy. Okej. I uwaga. Przenosimy ciężar ciała na jedną stronę, stabilizujemy się i będziemy sobie robić akcenty. Hop. Okej, mięśnie brzucha pracują, nasze centrum już obudziliśmy, więc ono jest aktywizowane, ładnie nas też trzyma. Pomaga utrzymać równowagę. Przechodzimy na drugą stronę. Stabilizacja i akcent. Hop. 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 I hop. Okej. Dobra. I parę skrętów tułowia. Często się zdarza, że podczas tego ćwiczenia nasz kręgosłup wydaje dziwne dźwięki. To jest normalne. I sięgamy. Góra, góra, dół, dół, góra. Jesteśmy wydłużeni po przekątnej. Okej. I parę obrotów w jedną stronę. Możecie zrobić wolno, na przykład z zamkniętymi oczami spróbować. Zatrzymaj się. I w drugą stronę. I zatrzymaj się. Okej. Dobra, moi kochani. To uwaga. Zrobimy sobie powtórkę polki. I chciałabym, żebyśmy zatańczyli ją najpierw do rytmu reela, czyli tak jak robiliśmy to dotychczas, a później do rytmu jiga. I może poczujecie różnicę, że tak naprawdę ten sam krok jest delikatnie inaczej tańczony do obu rytmów. Zaraz zobaczycie sami. Więc włączę jakiegoś reela i sobie na spokojnie powtórzymy krok polki. Czekajcie. Okay. Skieruję troszkę bardziej na nogi. Więc przypominam co już mnie raz, i 2, i 3, i 4. Raz, i 2, 3, i 4. Hop. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3. Możecie popróbować sobie pozmieniać przestrzeń. Jeszcze raz. I raz, i 2, i 3, i 4, 5, i 6, i 7, 8. Ok? I ten krok płynie bardzo równo. Raz i 2, hop, raz i 2, hop. Więc wszystkie ćwierćminuty reelowe są jakby pokryte naszymi krokami. Raz, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4. Możemy sobie spróbować polkę przód i tył.
Uwaga, 2 do przodu, 2 i 2 do tyłu. I jeszcze raz. Okej, natomiast rytm jiga jest nieco inny, ponieważ też go możemy oczywiście rozliczyć w głowie raz i 2 i 3 i 4, ale tak naprawdę jest on w rytmie 4/4, jig jest w rytmie 6/8, co oznacza, że w naszym takcie będziemy mieli raz, 2, 3, 2, 2, 3. Taki podział rytmiczny. Więc włączę teraz jiga i zatańczmy sobie polkę i poczujcie sami, czy czujecie jakąś różnicę. Tak, mamy raz, 2, 3, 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 raz, 2, 3. Okej. I 6, 7 i. I raz, i raz, 2, 3, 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 raz, 2, 3. Jest taka jakby mikropauza pomiędzy pierwszym a drugim krokiem na przykład. I później trzecim a czwartym. A. 7 i. I raz, i 2, i raz, i 2. Zróbmy sobie znowu do przodu i do tyłu. Okej. Nie będę się teraz tutaj rozwodzić nad tłumaczeniem rytmiki, natomiast mam nadzieję, że udało Wam się poczuć, że w reelu te polki bardziej płyną. To wynika właśnie z natury rytmu. La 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 la. Tiki, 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 tiki. Natomiast w jigu one są takie troszkę Okej, więc może kiedyś Wam to dokładnie rozrysuję, nie wiem, zrobię jakiś filmik, albo się spotkamy na żywo i sobie to dokładnie wytłumaczymy. No dobra, to słuchajcie, jedziemy sobie z krokiem, który się nazywa Rising Step i wygląda on w ten sposób. Pokażę najpierw. Hop, hop, tył, hop, raz, 2, 3, 4, hop, hop, tył, hop, raz, 2, 3, 4, hop, hop, tył, hop, raz, 2, 3, 4, hop, hop, tył, raz, 2, 3, 4. Okej? I co tam po kolei się dzieje? Więc zaczynamy sobie od akcentu. Mamy akcent, przyciągamy nogę do kolana, później tą samą nogę zabieramy do tyłu i później kolejny raz nogę, która jest z przodu, zabieramy do tyłu. Raz, 2, 3, 4. Jeszcze raz pokazuję. Mamy akcent, tył i tył jeszcze raz. Małe tup-tupy. Jest ich 4. Postarać się je wszystkie zrobić. Tył, przód, tył, przód. Ta, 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 ta. To jest tylko coś takiego. Małe tup, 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 tup. Tup, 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 tup. Jeszcze raz. 7 i kolano do tyłu i raz, 2, 3, 4. I teraz ta noga, która jest wolna, idzie do przodu. Robię akcent, czyli to będzie druga noga, nie ta, co przed chwilą robiła. Do kolana, do tyłu i zabieramy tył, przód, tył, przód. I spróbujmy sobie w kółko porobić nasze rising stepy. Na razie nie dodaję żadnych podskoków pomiędzy. Na razie sobie tylko wypracujemy sam ruch. Ok? 6, 7 i kolano, tył i tył, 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 tył. Kolano i tył i tup, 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 tup. Kolano do tyłu i jeszcze raz do tyłu. Pamiętajcie, że 2 razy noga idzie w tył. Kolano, tył, raz, 2, 3, 4, kolano, tył,
Raz, dwa, trzy, cztery. Jeżeli chodzi o to, jakie duże są te ruchy, to jest wasza decyzja. Na początku mogą być malutkie, a później mogą być coraz większe. W zależności od tego też, gdzie chcemy je wykorzystać, nie? Dobra, stanę tyłem. I jedziemy jeszcze raz. Od akcentu zaczynamy. 6, 7 i kolano, tył. I raz, dwa, trzy, cztery, kolano, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, kolano, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, kolano, tył. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Więc to jest podstawa rising stepa. Natomiast kto chce, może sobie dodać tam podskoki. I teraz pierwszy podskok jest razem z akcentem. Więc mamy hop. Później na tej samej nodze drugi raz podskakujemy. Hop, tył. Ok. Już mamy hop, hop, tył. Możecie sobie przez chwilę to połączyć. Bardzo ładnie i płynnie. Li, ti, ti. Aha. Hop, hop, tył. 7 i hop, hop, tył. 7 i hop, hop, tył. Ok? I ostatnia rzecz. Robimy hop. Jak przenosimy nogę do tyłu, jest też podskok. Tup, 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 tup. Więc cały krok wygląda w ten sposób. Hop, hop, tył. Hop, raz, dwa, trzy, cztery. Po czym druga noga robi to samo. Hop, hop, back. Hop, raz, dwa, trzy, cztery. Ok? Zróbmy parę razy wolno. 7 i hop, hop, tył. Hop, raz, dwa, trzy, cztery. Hop, hop, tył. Hop, raz, dwa, trzy, cztery. Hop, hop, tył. Hop, raz, dwa, trzy, cztery. I ostatni. No i dobra, ja spróbuję jakąś muzykę znaleźć, słuchajcie, wolniutko. I możemy sobie zrobić takie seryjki. Jeżeli ktoś nie narzeka na twardą podłogę i nie potrzebuje po drodze rozciągać łydek, to może sobie zrobić więcej. Ja będę robić po 4 rising stepy pod rząd. Więc... Hop, hop, back, hop, raz, dwa, trzy, cztery. Czy coś tutaj ktoś mi nie melduje? Dobra, jest wszystko ok. No to uwaga. Mamy akcent tył i raz, dwa, trzy, cztery. Hop, hop, back, hop, raz, dwa, trzy, cztery. I jedziemy. 6, 7 i hop, hop, tył, hop, tup, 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 tup. Hop, hop, tył, hop, tup, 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 tup. Hop, hop, tył, hop, tup, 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 tup. Hop, hop, tył, tup, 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 tup. Okej? Czekajcie. To jest chyba troszeczkę wolniejsza muzyka, więc zróbmy na początku dalej. Hop, hop, back, hop, tup, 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 tup. I hop, hop, back, hop, tup, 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 tup. 5, 6, 5, 6, 7 i hop, hop, back. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej. I teraz jadę jeszcze raz. I 5, 6, 7. Hop, hop, back, hop, raz, dwa, trzy, cztery. Hop, back, pam, pam, pam. Okej. Spróbujmy jeszcze raz. I 5, 6, 7. Akcent tył, tup, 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 tup. Akcent tył, tup, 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 tup. Okej. I ostatni, stanę tyłem może tym razem. Małe podstupy. Słuchajcie, jeżeli zrobimy malutki ten krok, to myślę, że powinniśmy spokojnie nadążyć. Jest taka mała rzecz, która może się przydać, jeżeli ktoś ma problem z połączeniem.
A mianowicie zobaczcie, robię hop, hop, back. Raz, dwa, trzy, cztery. I ja na czwarty kroczek już myślę o tym, żeby noga zaczęła do akcentu wychodzić. Bo jak za długo zostanę, to będzie później mi trudno szybko w odpowiednim czasie zrobić akcent. Tak więc pokażę jeszcze raz. Mam hop, hop, back, hop, raz, dwa, trzy, cztery i już zabieram, znaczy wyciągam nogę do przodu. 4. Nie? Więc to jest ważny moment. Na 4. Tup, tupy i wyciągam nogę sobie do akcentu. Dobra, więc zróbmy jeszcze jedną serię z takim rzuconym tipem właśnie. Ok, więc czekajcie. Raz, dwa, trzy, taka, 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 taka. Czekam sobie na frazę. O, i w sumie bokiem mogę zrobić. 5, 6, 7. Hop, hop, tył. Raz, dwa, trzy, 4. Hop, hop, tył. 4, hop, hop, tył. Drugim bokiem. 5, 6, 7. Hop, hop, tył, hop, tył, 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 tył. Tyłem. Możecie sobie troszkę rozluźnić łydki. Rozciągnąć jedną, rozciągnąć drugą. Napić się łyka wody. I jedziemy sobie z drugim krokiem jigowym. Co tu się dzieje? Wszystko w porządku. Na razie widzę, że chyba działa transmisja. Dobra. Tak więc ten kroczek nazywał się Rising Step, tudzież Rise and Grind. Rise od wnoszenia się, grind od ugniatania. O, cicho, nawet ktoś coś napisał. O, Marta napisała, że działa super. Natomiast drugi krok nazywa się Sink and Grind. Więc będziemy robić na początku sink, czyli nie wchodzić do góry, tylko wprost przeciwnie. Chociaż w sumie tam też jest delikatne wejście do góry ostatecznie. Tak czy siak jakby ruch jest bardziej skierowany w dół. I teraz patrzcie, będziemy go robić ciągle na jedną nogę. Jak zacznę sobie od prawej, to robię siup, siup i zabieram prawą nogę do tyłu. Raz, dwa, trzy, 4. Więc jest takie bujanko. Przód, tył, zabieram nogę, tył, przód. I znowu idę do przodu, do tyłu, tył, przód. I bujam się, tył, przód. Raz, dwa, 3, 4. Mogę grać w miejscu, mogę się przemieszczać. Raz i dwa, i raz, 2, 3, 4, i raz, i dwa, raz, 2, 3, 4. Ok, zróbmy na drugą nogę. 5, 6, 7 i raz, dwa, 3, 4. Lewa, przód, prawa, tył, lewa, tył, przód. Hop, hop. Raz, 2, 3, 4. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Hop, hop. Tup. Raz, dwa, tył, przód. Okej. I teraz znowu jest sytuacja, że możemy sobie zostać na razie przy tym chodzonym klimacie.
a możemy sobie dodać małe podskoki. I tak naprawdę są różne wersje tego kroku. W mojej wersji robię tak. Najpierw jest wejście na palce, do tyłu, hop, tup, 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 tup. W sumie poczekajcie, ja muszę go zrobić i zobaczyć, te podskoki tam mam. Hop, raz, hop, dwa, hop, tup. Dokładnie. Więc jak się rozpędza, to tak naprawdę 3 podskoki tam wsadzam. Pierwszy jest na lewej nodze hop, wejdź. Ok? Czyli nie ma samego wejdź, tylko z rozpędu hop, wejdź. Ok? Więc jak też chcę dodać ten podskok, hop, wejdź. Później, jak schodzę, to tak naprawdę na tej nodze delikatnie podskakuję. Para. To jest moje wycofanie. Jestem tu, hop, zejdź. I hop, zejdź. Tak? Czyli mam hop, wejdź, hop, zejdź. I teraz hop, raz, dwa, trzy, cztery. Hop, wejdź, hop, zejdź. Hop, raz, dwa, trzy, cztery. Hop, wejdź, hop, zejdź. Hop, raz, dwa, trzy, cztery. Hop, wejdź, hop, zejdź. Raz, dwa, trzy, cztery. Zróbmy na drugą nogę. I tak, jeżeli dla kogoś jest to nowy krok i te podskoczki robią bardzo dużo zamieszania, to pamiętajcie, żeby wrócić do bazy, jak zwykle. 5, 6, 7 i hop, wejdź, hop, zejdź, hop, raz, dwa, trzy, cztery. Hop, wejdź, hop, zejdź, hop, raz, dwa, trzy, cztery. Hop, wejdź, hop, zejdź. Hop, raz, dwa, trzy, cztery. Hop, wejdź, hop, zejdź. Hop, raz, dwa, trzy, cztery. Ok? Zróbmy jeszcze raz, ciutko szybciej. No i później z muzyką. 5, 6, 7 i raz, i dwa, i tup, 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 tup. I raz, i dwa, tup, tup, tup. Raz, i dwa, tup, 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 tup. I 4 razy możemy zrobić. I na drugą nogę. I raz, i dwa, tup, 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 tup. Hop, wejdź, hop, zejdź, hop, tup, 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 tup. Hop, wejdź, hop, zejdź. Hop, wejdź, hop, zejdź. Aha. Dobra. To samo z muzyką. O, ciągle się zapominam obrócić, więc porobię raz przodem, raz tyłem. Będziemy mieli hop, wejdź, hop, zejdź, hop, tup, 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 hop, wejdź, hop, zejdź, hop, tup, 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 tup i tak dalej. 5, 6, 7 i raz, i dwa, i raz, raz, 4, raz, i dwa. Druga noga. 5, 6, 7 Można tak samo zrobić wersję chodzoną. Tak, w razie czego. Robię tyłem do was. Uwaga. I raz, i dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, i dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Druga noga. 5, 6, 7. Raz, dwa, raz, trzy, cztery, raz. Okej, ostatni raz. 5, 6, 7 i go i raz. Drugą stronę. Mamy to. Łyk wody, rozciągnięcie łydek i będziemy łączyć pewne sekwencje.
słuchajcie, zrobimy sobie na sam początek bardzo klasyczne połączenie 3 sing and grindów pod rząd plus rising step. Osoby, które to znają, niech sobie przypomną, natomiast na przykład mogą sobie dodać jakiś mały element zaskoczenia. Niech to będzie chociażby obrót w rising stepie. Pokażę to Wam. Zawsze będzie to coś nowego dla Waszego mózgu, dla Waszego ciała, a nie tylko ciągłe włokuwanie tego samego, zwłaszcza jak ktoś rzeczywiście dobrze zna ten krok. Dobra, więc tak, pokażę raz na jedną, raz na drugą. Zaczynamy od prawej nogi do boku. I raz, dwa, trzy, cztery. Drugi, sing and grind. Trzeci i prawa noga idzie do akcentu. Hop, hop, tył, hop, tup, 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 tup. Lewa noga w tym momencie jest wolna. I od tej lewej nogi możemy startować w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. I uwaga, tylnia noga, akcent, tył, tup, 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 tup. I w sumie możemy się zapętlić i robić ciurkiem dokładnie to samo. Ok? Zróbmy jeszcze raz. Uwaga, uwaga. 5, 6, 7 i tył, przód, odwrotnie. Przód, tył, tup, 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 tup. Przód, tył, tup, tup, tup. Rising step. Hop, back, tup, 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 tup. I lewa. Do boku. Zamierz nogę z tyłu. Okidoki. I teraz uwaga, uwaga. Ogłoszenie dla osób, które znają to i chcą coś zakombinować. Jak robię sobie rising step, czyli robię ostatni sing and grind. Hop, hop, back, hop, raz, dwa, trzy, cztery. Spróbujcie go zrobić na zewnątrz. Ok, czyli jak robię prawą, hop, back, w prawą stronę. Jak będę robić w lewo, hop, ha. Możecie w sumie popróbować w jedną i w drugą, jak Wam będzie wygodniej. Ok? To zróbmy jeszcze raz na sucho, trochę szybciej i później z muzyką. Zrobię tyłem może. O. Tak. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, hop, back. I dwa. Chciałam drugi rising step zrobić. Hop, hop, back, hop, tup, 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 tup. I znowu tu. No dobra, to uwaga. Ćwiczymy sobie z muzyką. Muzyka, do której dzisiaj ćwiczymy, to zespół Sugar Nifty, akurat ta, co teraz będę puszczać. I utworek nazywa się The Point Road. Nie jest to taka czysta, tradycyjna muzyka, ale polecam bardzo. Okej. 5, 6, 7. Raz, dwa. I raz. I right, sing, step. Druga strona. Okej, chwila na łynek. Ktoś potrzebuje. I jedziemy jeszcze raz.
6, 7. Aha, nie zrobię. Dobra. No, jeżeli ktoś oprócz Marty jest zalogowany na YouTubie, to możecie napisać, jak wam poszło. Albo na Messengerze możecie napisać. A teraz łyk wody, tudzież chwila jeszcze dla was na poćwiczenie. I zrobimy kombinację drugą. Jig ma taki bardziej skaczący charakter, przynajmniej w softie. I często się zdarza, że ludzie się trochę bardziej męczą. Ale w sumie zależy, jakie kroki się ma. Tak więc nie ma reguły w sumie. Ale pewnie czujecie, jeżeli ktoś się uczy od nowa kroków jigowych w tym momencie, to one mają taki inny charakter. I jakbyśmy chcieli zatańczyć do muzyki reelowej, to coś nie do końca by się zgadzało. Bo na przykład właśnie tup-tupy, one idealnie wchodzą w te nasze raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. A w reelu, w rytmice reela nie ma tego w ogóle, więc tak jakoś, no dobra, można to zrobić, ale człowiek czuje, że nie jest aż tak w połączeniu z tą muzyką. No dobra, to moi mili, zrobimy sobie jeszcze taką sekwencję, która często się pojawia w tańcach Kaylee, gdzie robimy na początku 2 rising stepy, na prawą nogę i na lewą i później podchodzimy sobie prawą nogą przód, lewą przód polką i prawa w tył, lewa tył. Ten krok 2 polki do przodu, 2 do tyłu, zwłaszcza w tańcach Kaylee, nazywa się Advanced and Retire. Jakbyście gdzieś kiedyś usłyszeli, co to jest Advanced and Retire, to właśnie jest ten krok do przodu, do tyłu. Tak więc uwaga, uwaga. Robimy sobie tak. Akcent, tył, pierwszy rising step, lewa noga, rising step i od prawej idziemy 2 polki przód i od prawej 2 polki w tył. To jest taka jakby wyrwana trochę z kontekstu sekwencja, więc nie zazębi się tak, że będziemy raz na prawą nogę zaczynać, a później na lewą. Tylko będziemy musieli zrobić pauzę i wtedy sobie zacząć. Albo coś wykombinuję jeszcze zaraz. Uwaga! Więc 2 rising stepy i advanced i retire. 5, 6, 7 i hop, hop, back, hop, raz, dwa, trzy, 4. Hop, hop, back, hop, raz, dwa, trzy, 4. Polka przód, polka tył i polka tył. I co się dzieje? Drugi raz od tej samej nogi byśmy zaczynali, nie? Zrobimy polka tył. Ta noga jest wolna, więc idealnie do akcentu się nadaje. Zróbmy jeszcze raz. 5, może na lewą. 5, 6, 7 i akcent i tył. Tył 2, 3, 4. Akcent i tył. Tył 2, 3, 4. Lewa przód. Przód i tył. I tył. Posłuchajcie sobie przez chwilę rytmu, zrobię wystukiwanie i jakby postarajcie się, żeby właśnie nawet w softie każdy wasz kroczek był dokładnie jakby w timie, tak jakbyście stepowali. Więc posłuchajcie sobie chwilkę. Mam I tu było słychać, że właśnie Polki mają ten taki śmieszny rytm, bardziej taki tiki, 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 tiki. Tak, natomiast w reelu brzmiałyby one tak. Każdy kroczek
byłby w takiej samej odległości od siebie. No dobra, to uwaga, robimy jeszcze raz. Najpierw prawą nogą, później lewą. 5, 6, 7 i hop, hop, back, hop, raz, dwa, trzy, cztery. Hop, hop, back, hop, raz, dwa, trzy, cztery. Przód, przód, tył, tył, siup. Lewa noga to samo. 6, 7 i hop, hop, back. 2, 3, 4. Hop, hop, back. 2, 3, 4 i przód, 2, 3 i przód, 2, 3 i tył, 2, 3, tył, 2, 3. Dobra, no to odpalam muzykę. Tika taka taka taka, tika taka taka taka, tika kaka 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 kaka. Co nasze? Uwaga. 5, 6, 7 i przód. Możecie jeszcze raz. To sama noga. Rozluźniamy wydech i na drugą stronę. Od nowych razy, 2 razy pod rząd, spróbujcie. 5, 6, 7, 8. I lewa w górę, jeszcze raz. Dobra, zrobię tyłem do was. Uwaga. 5, 6, 7 i lewy step. Polka, przód. Tył. Jeszcze raz ta sama noga. Uwaga, będzie długa. Zaczniemy sobie z lewej. Pięć, 6, 5, 6, 7, hop. Chciałam już nowy krok zrobić. Uwaga, teraz rising step. 5, 6, 7. I hop. Okej, dobra. No, to słuchajcie. Zostało nam 15 minut, a w sumie zaplanowałam głównie to. Ale pomyślałam sobie, że możemy zrobić taki motyw, żeby połączyć te dwie rzeczy. I teraz tak. Czekajcie, jak to będzie najlepiej się łączyło. Więc tak, zrobimy na początku krok numer 2, a później dołączymy do niego krok numer 1. Więc będziemy mieli taką dłuższą frazę i sprawi to, że później znowu będziemy mogli zacząć krok numer 2 od nogi lewej i kontynuować krokiem numer 1. Ok? Więc uwaga, uwaga. Pokazuję, jak to się łączy. Robię najpierw dwójeczkę. Przepraszam. Robimy krok numer 2. 6, 7, rising step. I od lewej do przodu, do tyłu. I teraz hop do boku w prawo, hop do boku w prawo, hop do boku w prawo,
Rising step na wykończenie. I uwaga, lewa noga jest z tyłu i zaczynam wszystko od początku. Lewa najpierw, prawa, 2 polki przód. I tył. I lewa do boku. Hop. I hop. I trzeci. Wykończamy rising stepem. I mamy sekwencję taką dłuższą. Coś mi Marta napisała. A Marta się pyta, czy jak się robi polki do tyłu, to nie ma takiego wyższego wyskoku z tyłu. Wiesz co, może być, natomiast to jest kwestia taka, czy zdążysz, czy nie. Więc na dobrą sprawę. Raz i 2, 3, 4. Hopa, raz i 2. Chodzi ci o to, nie? Tam jest mniej na to czasu, mam wrażenie, niż w slip jigu, którego tańczyliśmy, ale spokojnie możesz to zrobić, nie? Ja troszkę się oszczędzam i raczej bazowe kroki tutaj robię, nie? Natomiast jeżeli chcemy, wszystko może być na maksa, wzięte do góry, dopracowane oczywiście, dopointowane, dowyskakane. Okej. Dobra, moi drodzy, to odpalam jeszcze raz music. Zatańczymy sobie najpierw do Sugar Nifty, a później jeszcze włączymy Martina Hayesa, żeby sobie porównać, jak do 2 rzeczy nam się inaczej tańczy, do tych 2 tunów. Więc uwaga, zaczynamy od kroku numer 2, czyli 2 rising stepy i advanced retire. I później do boku swing and grind. Uwaga, 5, 6, 5, 6 i 7. I przód. I tył. I do boku. Rising step na zakończenie. I od nowa. Rising lewa i prawa. Przód. Tył. I do boku. I rising na zakończenie. I na to wydech. I druga. Zrobię to samo tyłem. Dobra. I słuchajcie, chwila dla łydek znowu i zrobimy jeszcze jeden raz do bardzo fajnego utworku, który ma tytuł I buried my wife and danced on her grave. To jest właśnie Martin Hayes. Taki bardzo optymistyczny. Nie pytajcie mnie, skąd się biorą tytuły irlandzkich tunów, bo czasem bardzo zaskakują. Zwłaszcza, że ten nie ma wcale aż tak smutnego klimatu, więc nie wiem, czy ta żona była troszkę niepożądana w życiu tego człowieka, czy coś. Różnie bywa. Okej, czekamy na frazę. Przestajemy ględzić. 5, 6,
5 i 6 i 7. Hop. Relaxing step. Kitchen. I do boku. I hop, hop back. Tik. I relaxing step. Drugi. I przód. Okej. Dobra. Myślę, że nasze łydki mają dosyć jigowania, więc mówię, rozciągnijcie je i zrobimy sobie dzisiaj troszkę właśnie rozciągania na koniec. I rozćwiczymy nasze stopy. Ja zawsze mówię, że dla relaksu, po czym Marta puszczy komentarz ho. Ale zróbmy jedną rzecz. Połóżmy się na ziemi, mam nadzieję, że macie miejsce. Takie to. I chciałabym, żebyście... Najpierw powiem. Jak leżycie sobie na plecach, poczujcie, w którym miejscu stykają się wasze pięty z podłogą. To jest raz. A druga rzecz, poczujcie, że wasze kości kulszowe, które macie dwie, na których siedzicie, też mają styk z podłogą. I ta kość kulszowa z piętą są połączone siecią powięzi. Ok? I chciałam, żebyście to połączenie sobie poczuli, robiąc taki śmieszny coś. Odpychacie się piętami od podłogi, delikatnie pracują sobie stopy i po prostu się tak bujacie przez chwilę. Leżycie luźno, to jest bardzo relaksujące i miłe, więc może nie będzie wam się chciało już później wstać, ale przez chwilę tak poróbcie i poobserwujcie, co czujecie. Oddychajcie sobie. Ja nie będę teraz jakoś nie wiadomo ile gadać, niepotrzebnie. Zaangażujcie pięty, niech one się bujają, przód, tył, stawy skokowe. I wyobraźcie sobie właśnie, że pięta połączona jest z naszą kością kulszową, że na całej tej długości noga jest ze sobą, jakby wszystkie kości są ze sobą połączone. Możecie troszkę przyspieszyć, zwolnić, zrobić delikatnie bardzo na przykład też. Czasem chcemy zrobić bardzo mocno, a tak naprawdę nawet jak delikatnie to zrobimy, to nawet to nasze czucie może się zintensyfikować. Jesteśmy bardziej wyczuleni. Okej. Dobra, i teraz sobie powoli usiądziemy. Możecie się podeprzeć z tyłu na spokojnie. I będziemy sobie raz jeden point robić, raz drugi. I drugą nogą oczywiście flex, więc raz point, raz flex. I spróbujcie zaangażować też do tego biodra. Czyli za każdym razem jak robię point, to moje biodro delikatnie przesuwa się za stopą. Widzicie to? Siup, siup. Tak, czyli nie jest tylko to. I często tutaj nam się od razu wszystko napina, tylko czujemy to fajne połączenie. Jedna i druga noga to samo. I przy okazji ładnie nam się tutaj w tych biodrach pomasuje cała tkaneczka, stawy. Super mi się, nie wiem czy to słychać, jak mi się przesuwają moje kości kulszowe. Okej. I teraz zróbcie sobie parę razy jeszcze obie nogi. Hop. I rozluźnijcie. Ok? I spróbujcie po tym ćwiczeniu, mogliśmy w sumie to zrobić na początku, zrobić skłon do przodu i zastanowić się,
Czy przypadkiem będzie to łatwiejsze, czy na przykład troszkę Wam się rozluźnią tutaj te całe tyły nóg. Więc zróbcie sobie roll. Kolana nie będą proste i zróbcie tyle, ile możecie. I zastanówcie się, czy to jest jakieś takie trochę łatwiejsze niż zazwyczaj. Czasem po tym właśnie bujaniu, takiej aktywizacji i wydłużaniu tak zwanych hamstrings po angielsku, czyli tyłu naszych nóg, właśnie zdarza się, że nagle nam coś puszcza. Puszczają fajne napięcia. Więc może akurat Wam się coś takiego przydarzyło. Ok, zagnijcie sobie nogi w kolanach, pobujajcie się troszkę, rozluźnijcie kręgosłup, kark. I jak czujecie, pójdźcie w górę. Rozluźnijcie całe ciało. Jedną nogę, drugą, rękę, ramiona. Potrzebujecie, to możecie się sobie delikatnie porozkręcać w jedną stronę, w drugą stronę. I wziąć wdech, wydłużyć ciało, wydech i jeszcze raz. I poprzeciągać się jak tylko chcecie. Okej. No, bardzo dziękuję. Widzę, że dzisiaj chyba poszło lepiej, bo widzę, że jest ciągle stała liczba osób, to oznacza, że chyba w miarę ta transmisja wyszła. Okej, moi drodzy, pewnie jakoś do końca maja albo zrobię recap, albo po prostu ten live będzie dostępny na YouTube i będzie można sobie powtórzyć te wszystkie rzeczy, które dzisiaj zrobiliśmy. Jak ktoś ma jakieś pytania, to piszcie do mnie i też zachęcam Was do właśnie zaglądania na kanał YouTube'owy, bo staram się troszkę tutaj filmików wrzucać, które uważam, że mogą być przydatne i inspirujące. Nie dzieje się to z prędkością światła, bo chwilę czasu to zajmuje i też chcę, żeby one były w miarę takie konstruktywne, a nie po prostu, dobra, coś tam wrzucę i niech mają, tylko żeby rzeczywiście Was wspierały w Waszej nauce. Okej. Jakby co, to życzę Wam przyjemnego wieczoru, a kto zostaje, to powolutku może zakładać buty, tudzież skarpety odpowiednie do stepowania i zaraz zaczynamy sobie drugą część naszego spotkania. No, tak myślałam, Marta, że było słychać ten odgłos. Nie wiem, czy to bardziej ta podłoga to robi, czy po prostu moje kości, ale one zawsze gdzieś tam wystawały i nie mogłam dobrze usiąść. Miałam wrażenie, że jakieś są za bardzo szpiczaste. Fajnie by było wiedzieć, kto tu w sumie jest na tych zajęciach na live. Oprócz Marty. I Marty. O. Są dwie Marty. Przepraszam, jest Marta i Ingrid.
Okej. Dobra. Ostatni łyk wody. Okej. Słuchajcie, widzę, że te live streamy coraz szybciej nam idą. Tak przynajmniej mi. Więc zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie. Plan jest taki. Zaczynamy sobie naszą rozgrzewką, gdzie wrócimy do tematu całych nut, półnut, ćwierć nut i ósemek, czyli będziemy sobie wystukiwać najpierw przez całą frazę całe nuty, czyli raz, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, cztery, trzy, dwa, trzy, cztery, cztery, trzy, cztery. Oczywiście jesteśmy w reelu. Teraz przenosimy się z giga do reela. Później będziemy wystukiwać półnuty, czyli raz, dwa, trzy, cztery, dwa, dwa, trzy, cztery, co 2 razy szybciej po prostu, nie? 2 razy bardziej zagęszczony rytm. Następnie ćwierć nuty, czyli wszystkie bity w takcie. Raz, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, cztery, trzy, dwa, trzy, cztery i D. I na koniec ósemki. Raz, dwa, czyli raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i tak dalej. Będziemy to robić oczywiście nie ciąć nożem coś, tylko stopami. I pierwszą sobie serię zrobimy po prostu, żeby sobie się wkomponować w tą rytmikę. Podczas drugiej serii chciałabym, żebyście sobie trochę pokombinowały z głośnością tego dźwięku. Może na warunki domowe nie jest to aż takie dobre, ale spróbujcie uderzać raz mocniej, a raz delikatniej. Wiąże się to często z ilością ciężaru ciała, który oddacie w kierunku podłogi. Tak, więc możemy... Zróbmy sobie tak. Będziemy sobie robić na przykład raz. Albo prawie mnie nie słychać, nie? Więc spróbujcie to troszkę poróżnicować. Chyba że ktoś rzeczywiście nie może bardzo głośno spłukać w domu. No, tak więc od tego sobie zaczniemy. Później przerobimy 3 kroczki. 2 z nich już były na zajęciach, tak czy siak je powtórzę i będzie 1 nowy. I zobaczymy, ile nam czasu zostanie. Na koniec chciałam, żebyśmy zrobili pewien element improwizacji, takiej kierowanej delikatnie przeze mnie. No dobra, to zaczynamy. Włączam reelową muzykę i jedziemy sobie dużo razy, praktycznie przez cały utwór sobie będziemy wystukiwać rytm. Możecie po prostu chodzić. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Pierwszy, cały nóg, raz, dwa, trzy, cztery, raz, 2, 3, 4. Jedno uderzenie to jest 1 takt. 2 razy szybciej jest. Dobra, 2 razy szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Kolejne 2 razy szybciej, więc ćwierć minuty. Możecie sobie zrobić taką małą przerwę po drodze. Takie. I znowu do całych nut. I pokombinujcie.
ostatni. A teraz sobie pomieszajcie te rytmy. Super! Ja cię. Miałam wrażenie, że nawet takie delikatne połączenie poczułam z wami. No, mam nadzieję, że fajnie to wam wyszło i pewnie zwróciliście uwagę, jeżeli udało wam się trochę pobawić z tym ciężarem ciała i ilością siły, którą wkładacie w dany krok, że nagle te rytmy zaczynają żyć. Więc jeżeli przez cały czas takim samym natężeniem jedziemy, jest super, jesteśmy metronomem, to jest bardzo potrzebne, żeby być metronomem. Metronom jest ważny. Natomiast jeżeli odważymy się trochę więcej, nie wiem, pomyśleć, poczuć, w sumie trudno mi to nazwać, przekroczyć pewną granicę waszego komfortu i zacząć eksplorować to, co robimy, to zawsze coś więcej z tego wyniknie i wasze stopy bardziej będą śpiewać i opowiadać historię, a nie tylko bla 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 bla. Więc na pewno wasz taniec zyska bardzo mocno. I też uwrażliwia to nas na słuchanie muzyki, bo szukamy w muzyce tych momentów, które chcemy zaakcentować. Jesteśmy bardziej wyczuleni na to. Dobra. No to moi drodzy, zaczniemy sobie od małej powtórki. Tego, co już było. Będzie to kroczek. W ogóle zróbmy właśnie Connemara Step. Zróbmy sobie Connemara Step, bo chwilę naszych zajęć nie było, więc nie wiem, czy jesteście na bieżąco, czy nie. Więc robiliśmy step, heel, step, heel, step. Step, step, heel, step, heel, step, step. To parę razy dla przypomnienia. Odwrócę się tyłem. Step, heel, step, heel, step i step. Bam, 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 bam. Zróbmy go parędziesiąt razy, żeby rzeczywiście poczuć się z tym dobrze i swobodnie. Możecie spróbować to zrobić bardzo malutkiego. Też z muzyką dla przypomnienia. Tym razem Alasdair Fraser.
i Natalie Hess. Utworek się nazywa Trip to Pakistan. Można wyczuć takie trochę nutki orientalne. Step, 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 tam. Jak ktoś czuje, że chciałby coś sobie poddawać jeszcze, bo Connemara mu dobrze wychodzi, to bądźcie swobodni w tym. Na przykład zrobić więcej chwili. Ale sam Connemara też jest ok. Jedna brawa. Taka, taka, tam, tam, stepki, stepki, i bang, stepki, stepki. I kroczek, który robiliśmy. Robiliśmy sobie ostatni taki krok. To był krok numer 2. I w sumie on jest... W sumie widziałam go w wielu miejscach. Zaczęło się chyba od Gerarda Butlera, ale później różne wariacje widziałam też gdzieś w Flea Dream, u Edwiny Gukian, więc trudno mi powiedzieć, skąd to wyszło do końca. Mamy tak. Step, step. Nasz początek. Tak? I na początku możemy go robić na całych stopach, później można też wyjść na stopie, można trochę mieszać i robić cała stopie cała, jak wam jest wygodnie. Można później szurać i też wersja z heelem była, pamiętacie? Więc kupa możliwości. Uwaga, idziemy jeszcze raz. 7, 8. Step, step. Po czym dodajemy 2 razy Connemara step. Step, heel, step, heel, step. Bang, step, heel, step, heel, step. Tak. I od drugiej nogi akurat tak wyjdzie. A jak wam wyjdzie od jeszcze raz tej samej, no to trudno. Step, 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 bang, bang. I 2 Connemara step. Więc dosyć prosta struktura. Zrobię tyłem. Uwaga. 5, 6, 7 i step, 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 heel, step, heel i bang, step, heel, step, heel i bang. Od drugiej nogi albo od wolnej nogi. Jeszcze raz przodem zrobię. 5, 6, 7 i pam, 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 step, heel i bang, step, heel i bang, od razu idę sobie, Ta-da-dam. I tyłem jeszcze sobie. 5 i 6 i 7 i możemy sobie zrobić parę razy i jeżeli ktoś na razie jeszcze z całą strukturą kroku się troszkę męczy, to po prostu niech robi ciągle tak samo. Natomiast ja polecam spróbować wersję na śródstopiu. Bang bang jest raczej zazwyczaj na całym stopniu. Znaczy przynajmniej mi się wygodnie i tak robi i wyraźnie taki akcent czuję. Ale oczywiście do wyboru. W sumie na śródstopy też można zrobić, jeżeli chcemy być lżejsi i delikatniejsi. Ok, więc jadę jeszcze raz. Wypróbujcie różne możliwości. 5, 6, 7 i...
tyłem. 7 i... Dobra. I dla przypomnienia była sobie wersja z heelem. Heel, step, step, heel, step, step. Więc jeżeli ktoś chce tą wersję wykorzystać sobie, może przez chwilę połaźmy po całej sali. Obcas, palce, palce. Obcas, palce, palce, tak? Przenieść delikatnie ciężar na obcas. Jakby nie bój się tego. To nie jest tylko dotknięcie, ale przenieść, przenieść. I rytm jest dokładnie taki sam. Pa, pa, pam, pa, pa, pam. Tam, tam, tam. I robię sobie kroczek nasz drugi od heela. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3. Heel. Dobra, i tyłem. I 5, 6, 7. Dobra, odpalam muzykę. Zróbmy ileś sobie razy pod rząd. Ja będę robiła z przodem, z tyłem. I popróbujcie różne opcje. Popróbujcie też na przykład, jak to jest tym krokiem zostać w miejscu. Zazwyczaj się przesuwaliśmy, a można tak naprawdę nawet zostać w miejscu. Nawet jak robię heel. Nie? Więc w zależności od tego, na jakim jesteście, tym się bawcie. Zróbmy sobie tak, jedną wersję wolniejszą, a później szybszą. Więc zaczynamy od wolnej. Strasznie wolnej. Dobra, nie będzie strasznie wolna. Patatam, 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 pam. Pięć, 6, 7, 8, raz. Jak zauważyliście? Zaczynamy na przedtak. Czyli trzeci dźwięk jest dopiero na raz. 6, 7, 8 raz. 7 raz. 7 raz. Tak. 5, 6, 7, 8 raz. Uwaga! 5, 6, 7, hop! Dobra. Ja próbuję z heelem teraz. 5, 6, 7, hop!
podejście samo sprawia problem, to może sobie na przykład tylko to podejście poćwiczyć. Okej. To była wolniejsza wersja, a teraz sobie trochę przyspieszymy. Dobra, to jest trochę. Ojej. O dobra, to jest taka medium. Paketam, pam, pam, tyki, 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 paketam, pam, pam, tyki, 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 idziemy. Tak, jak jest szybsza muzyka, często to podejście to jest w ogóle takie lekkie szuranko. To jest okej. 5, 6, a dobra, oddaję frazy. 5, 6, 7 i... I jedziemy. Okej? To co chcecie. No, więc mam nadzieję, że już się do szybszego rytmu przyzwyczajamy troszkę. Jeżeli jeszcze się nam nogi plączą, to spokojnie, dajmy sobie czas. Wróćmy do wolniejszego i tyle. Weźcie łyka wody. To był krok numer 2, który się uczyliśmy. W ogóle zawsze mam problem, zwłaszcza z tymi krokami szanosowymi, bo one często nie mają nazw. I w sumie, no ten krok, wiesz, ten tam z heelem, gdzie 10 jest z heelem gdzieś tam w mojej głowie, więc w sumie no, nie jest to takie proste. Trzeba jakąś kotwicę sobie znaleźć. Tup, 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 krok, tup, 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 na przykład. Okej, to teraz zrobimy sobie krok nowy, którego jeszcze nie było, a na koniec wrócimy do kroku Emmy O'Sullivan, z tymi heelami właśnie. Na wszystkie strony świata. Więc nowy kroczek też jest taki dosyć popularny i w sumie jest bardzo prosty. Myślę, że nie będzie Wam sprawiał dużego problemu. Oprócz Connemara stepów są w nim takie przenoszenia nogi do tyłu, hopbacki. Czyli można je robić też na milion sposobów. Hop, tył, po prostu. Okay, więc poróbmy sobie parę razy. Podskakuję na nodze, której nie będę przenosić, tak? Bo niekoniecznie mam jedną z przodu, drugą z tyłu. Mogę być nawet tak na dobrą sprawę w ten sposób, ale przenieść. Hop, tył, hop, tył. I tu można rzeczywiście, jakby stylistycznie fajnie to wygląda, jak chowamy nogę z tyłu, tak? Czyli nie, że przenieść obok, tylko schowaj. Możemy zabrać ją na przykład trochę okrągło. Są bardzo, bardzo różne formy tego widziałam. Po prostu ludzie kombinują jak za każdym razem coś dziwnego robią, nie?
Najważniejsze jest, żebyśmy mieli ten flow. Hop, back, hop, back, hop, back, hop, back. Nawet można tym zostać w miejscu, jeżeli hop delikatnie wysuniemy do przodu. Hop, front. Hop, front, back, hop, front, back. Tak więc to jest coś, co będzie nowego. A tak to po prostu jedziemy sobie 2 Connemary. Hop, back, hop, back. Connemara step. Tak wygląda ta sekwencja. I też jak będziemy ją zapętlać i robić pod rząd, to będzie nam wychodzić raz jedna noga, raz druga. Chyba że nam się coś pomyli po drodze. Ok, więc Connemara step, Connemara step, hop, back, Connemara step. Ok, spróbujmy powoli. 5, 6, 7 i Connemara step, Connemara step. I teraz patrzcie, ta noga, która zrobiła bęk, to będzie noga, która będzie szła do tyłu. Hop, tył, hop, tył. I teraz ta noga, która się uniosła, robi step. Connemara step. Nie? I teraz od drugiej nogi zacznę. Connemara step, Connemara step. Noga, która zrobiła bęk, idzie w tył. Hop, tył, hop, tył. Connemara step. Więc te przejścia mogą się czasem trochę mieszać. Na to chwilkę poświęćcie sobie uwagi, która noga co robi. Zrobię jeszcze raz powoli. Dobra, jeszcze raz przodem, później tyłem. 5, 6, 7 i step, Connemara step, hop, back, step here i back, Connemara step, Connemara step, hop, back, Connemara step. Ok, jeszcze raz. 5, 6, 7 i hop, back, Connemara step, Connemara step, hop, back, Connemara step. Ostatni raz powoli tyłem. 5, 6, 7 i Connemara step, Connemara step, hop, back, Connemara step, Connemara step, Connemara step, hop, back, Connemara step. Okej. Tak, jakby ktoś mógł na przykład coś napisać, że wychodzi albo nie wychodzi, ale w razie czego zerknijcie sobie. Live będzie też dostępny, ale te kroki są już wrzucone na kanał jako recap. 3 reelowe kroki, jakiś taki plus minus tytuł ma ten filmik, więc między innymi ten krok też tam jest. Ok? Dobra, zrobimy ciut szybciej. 5, 6, 7 i jeszcze raz. Hop, tył, hop, tył. Jeszcze raz tyłem zrobię i później z muzyką. I uwaga, 7, hop! I jeszcze raz. Dobra, to jedziemy sobie. Kogo my tutaj rozłączymy? Na przykład Alan Kelly Gang.
Snow Reels. Jest mi trochę ciepło, więc możemy trochę śniegu puścić. Okej, zrobimy 5 i 6 i 7 i 4. Hop, hop. Jak chcecie, możecie poćwiczyć sam hop back na przykład do muzyki. Hop back, hop back. Często dla fanu robi się ten hop back tak troszeczkę bujając się. Nogę bierzemy sobie do boku. Może być hop back prawie jak step dances. Albo delikatnie na przykład odwodząc stopę, a kolano zostawiając. Nie? Tylko jeszcze raz. Może od początku. 7 i mam nadzieję, że tempo było w miarę w porządku. Na wszelki wypadek zróbmy sobie do wolniejszej muzyki jeszcze raz. Bardzo delikatna muzyka teraz. W sumie podobne, czekajcie. Ta jest jednak wolniejsza, to jest dobry typ. Uwaga. Taka tam i 5, 6, 7. Hop back, hop back. Hop back, hop back. Wow, to mamy trans hobbykowy, myślę, że. Okej. O, Jezu, coś tu się O, Marta już napisała, że już się nie myli, już jest git. Subcio. No, więc myślę, że przy przejściu może się trochę mylić, przy przejściu między Connemara a hopbackiem. Ja bardzo często tam po prostu źle przenosiłam ciężar ciała i później się dziwiłam, kurde, ja ciągle tańczę na jedno, a w teorii powinny mi się zamienić tamte nogi. Więc po prostu zwróćcie sobie uwagę i mówię, jeżeli tańczycie ciągle na jedną, to też nie gra jakiejś strasznie wielkiej roli, bo głównie ważne jest to, co wystukujecie nogami, ale w sumie dobrze jest poćwiczyć jedną stronę ciała i drugą. Dobra, to słuchajcie, został nam krok, który robiliśmy na początku.
znaczy na początku, jako pierwszy, jeżeli chodzi o większą kombinację, czyli ten kroczek Emmy O'Sullivan. Przypominam. Mieliśmy Connemara Step, ale zamiast bank zawsze wsadzaliśmy tam heel. Tak, więc step, heel i heel, step, heel i heel. Tak zaczynaliśmy. Później robiliśmy bujanko. Step, toe, step, heel, Connemara i heel. Zróbmy tą pierwszą część jeszcze raz. 7 i step, heel i heel, step, heel i heel, step, toe, step, heel, step, heel i heel. I teraz, jak jesteśmy już tutaj, to włącza nam się krzyż. Robimy step, heel, step, toe, step, heel, po czym step, heel, step, toe. Więc chcemy te heel'e i toe na wszystkie strony świata zrobić, nie? Jeszcze raz, skończyliśmy pierwszą połowę. Step, toe, step, heel, step, toe. I wykończamy Connemara i heel. I później był nasz step, shuffle, step. I teraz ten shuffle można zrobić śródstopiem, a można zrobić jako taki skaf, gdzieś po prostu też mogę to nazwać heelem, wyrzucenie nogi obca z pleca. Nie, więc jak chcecie, albo step, shuffle, step, step, shuffle, step, albo step, heel, brush, step, heel, brush, step. Zrobię to tyłem, bo to może być trochę dziwne. W sensie, tylko to chcę przypomnieć. Czyli jestem tutaj, kładę nogę, step, heel, brush, step. Ciężar ciała w sumie ciągle jest tutaj. Więc ten ostatni to jest też bank. Jeszcze raz. Step, shuffle, step, bank. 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 Ok? I później sobie to luźno, ładnie wychodzi. Ok. Robię tyłem i powtarzam jeszcze raz całość. Czyli step, heel i heel, step, heel i heel. Bujam się 2 razy, step, heel. Bujam się 4 razy. Connemara i heel, końcówka. Jeszcze raz. 5, 6, 7. I heel, step, heel i heel. Bujam to, bujam heel, step i heel. Bujam to, bujam heel, bujam to, heel i końcówka i. Żeby jeszcze z przodem. 5, 6, 7 i. Ma bardzo fajną rytmikę ten kroczek. Więc jak już wejdzie nam w głowę, to później też nogi łatwiej podążają. Zrobię Ci szybciej. 5, 6, 7, hop. I ostatni raz tyłem i zrobimy z mozą. 5, 6, 7. Pamiętajcie, że przed tą końcóweczką jest pauza. Pam, pam, pararara. Trzeba wyczekać. To co? Do wolniejszej, a później do szybszej, bo już mamy najdłuższe doświadczenie z tym kroczkiem, więc
Ufam, że nam spokojnie to wychodzi. Ta, hil, ta, hil. 7. Uwaga, 6 i 7, 8. Pomyliłam się. Jeszcze raz. 5, 6, 7, 8. A to zrobię jeszcze z tyłem. Uwaga. Dobra. No to uwaga, zobaczmy jak pójdzie do szybszej. To nie jest szybsza. Też nie jest aż tak mocno, troszeczkę, nie? Dobra. Konkrecik tempo. Tam. 5, 6, 7, 8. Próbujemy, nie poddawajcie się, nawet jeżeli to jest sam początek, który wam wychodzi. 7 i... Dobra, jeszcze raz zobaczymy. Uwaga, 5, 6 i 7. Słuchajcie, zrobimy przerwę dla mózgu. Ja zostawiam ten kawałeczek i jakby spróbujcie odkopać w waszej pamięci to, co robiliśmy do tej pory. Od samych podstawowych kroków, gdzie łaziliśmy tylko później z heelem, później na przykład dużo heali było, tak? Przez kroczki, które dzisiaj zrobiliśmy i wcześniej też robiliśmy, Connemara, nawet wykorzystajcie motyw z chodzeniem, który był na rozgrzewkę i postarajcie się po prostu tą muzykę zinterpretować po swojemu. Do takiego tempa właśnie chciałabym was już zachęcać powoli, ponieważ Shamus zazwyczaj jest jednak tęczony do żywej muzyki. Wyskakuje ktoś w pubie i ok? Więc dajmy sobie tę chwilkę, a na koniec zrobimy jeszcze jedno takie małe jakby ćwiczenie koncepcyjne. Ok, powodzenia i miłego tańczenia wam życzę przede wszystkim. Nie patrzcie na to, co ja robię, możecie nawet głos wyłączyć. A nie możecie wyłączyć, bo muzyka gra. Albo możecie włączyć swoją w razie czego. Uwaga!
cieszcie się muzą. Jak ktoś potrzebuje, to niech się napije, może posłuchać sobie też tej muzyki. Okej. Wow. No, słuchajcie, trochę mnie poniosło chyba, bo w sumie to też nie jest tak, że jak na przykład jesteśmy sobie w pubie, mamy ochotę zatańczyć, jest sobie zazwyczaj długi utworek, który grają muzycy, to w sumie nawet takim trochę faux pas jest tańczenie przez cały czas non-stop. Tak jakbyśmy chcieli całą naszą uwagę skierować na siebie. Tak więc polecam raczej mniej niż za dużo. I warto czasem nawet na początku właśnie posłuchać więcej, a nie od razu wkraczać do akcji i jakby zagłuszać swoim tańczeniem to, co się dzieje. Ponieważ pamiętajcie, że mamy się uzupełniać z muzykami, stworzyć z nimi, nawiązać kontakt, stworzyć z nimi rzeczywiście jakąś też harmonię, a nie tylko jakby skupić się na tym, żeby ja idę tam i pokażę, co tam, na co by stać. Tak więc troszkę pokory, ale jednocześnie nie bójcie się tego. To jest bardzo fajne i najczęściej mile widziane. Okay? Zdarzać się może, że są jacyś muzycy, którzy niekoniecznie lubią, gdy tancerz sobie wychodzi, ale to właśnie wynika, myślę, z takich doświadczeń, gdzie tancerze lubią czasem pokazać po prostu siebie i przedstawić siebie jako ja jestem tutaj teraz najważniejszy. Tak więc jeżeli nawiążemy tylko taki klimat dialogu, to na pewno nikt z muzyków nie będzie miał nic przeciwko, żebyśmy razem z nimi tańczyli. Dobra, słuchajcie, mamy jeszcze całe 8 minut, kupę czasu, więc na koniec spróbujmy sobie jeszcze zrobić takie jedno ćwiczenie, gdzie wybierzcie sobie dosłownie 2 albo 4 takty jakiegoś kroku, który robiliśmy. Może to być najprostsza rzecz, czyli na przykład 2 takty, to jest na przykład 2 Connemara step, tak? Raz, 2, 3, 4. Okay? Raz, 2. To są 2 takty w sumie, nie? Albo na przykład to są 2 takty, ok? Albo to są 2 takty. Raz, 2, 3, 4. I z tymi, tylko dokładnie z tym kroczkiem chciałabym, żebyście sobie poimprowizowali. I o co chodzi? Niekoniecznie muszę przez cały czas go tańczyć po prostu w kółko, ale jakby ileś razy powtórzyć i wejść w taki mode, co by można było z tym więcej zrobić. I teraz albo, dobra, czy mogę tam gdzieś jakiś akcent wstawić na przykład, albo czy mogę gdzieś zrobić pauzę, zatrzymać się na chwilę i później jechać dalej. Albo w ogóle zrobić go w innym rytmie. Ta sama sekwencja kroków, ale w innym rytmie. Na przykład robię Connemara step, normalnie. A mogę zrobić na przykład... Okay? Jest zupełnie co innego. W ogóle słyszymy totalnie co innego, a moje nogi zrobiły dokładnie to samo. Okay? Tudzież pobawić się przestrzenią. Okay? Więc mamy dużo możliwości. Możecie się nawet na jednej z nich skupić, że dobra, jak w przestrzeni mogę to inaczej zatańczyć, albo gdzie mogę akcenty wstawić, nie? I tylko z tym jednym krokiem sobie popracujcie do muzyki i zobaczcie, co z tego wyniknie. Co się narodzi. To jedziemy. Włączę Wam specjalnie trochę wolniejszą muzykę. Już na koniec. O, dobra.
dobrze słyszę. Okej, więc niech każdy sobie pomyśli, nie musicie od razu zacząć. Pomyślcie sobie, które 2 takty chcecie wybrać. Czy będzie to Kole Malaste? Okej. Możecie je tańczyć ciurkiem, a możecie sobie kombinować. Dobra, tańczę raz, pauza, tańczę drugi, pauza. Ale myślę, że jeżeli będziecie to robić jak najbardziej płynnie, trochę nie myśląc też, to więcej spontanicznych rzeczy wam przyjdzie do głowy, do ciała. Okej. Jak w pewnym momencie ten krok zacznie się totalnie zmieniać, zaczniecie tam dodawać coś innego, to nie bójcie się tego. Też się może tak wydarzyć. Widzę, że ktoś odpadł. No nic. Słuchajcie, na koniec bardziej ma was otwierać na różne możliwości i też sprawiać, żebyście nabierali takiej pewności siebie, zwłaszcza jak coś pójdzie inaczej. Czasem się może zdarzyć, że tańczymy, jest jakiś pattern, który gdzieś tam mamy w głowie, chcemy go odtworzyć i nagle zadziała się coś inaczej i wow, jak wyjść z tej sytuacji. Więc zawsze warto, myślę, mieć taką deskę ratunku, oddech, rękę z tyłu pleców, która sprawi, że nie będziemy się czuć źle z tym, że zrobiliśmy jakiś błąd w tym, co sobie zaplanowaliśmy. Słuchajcie, dzięki wielkie za kolejne spotkanie. Widzimy się jeszcze za tydzień, a co będzie w czerwcu, to się okaże, bo są plotki, że powoli wracają zajęcia na salę. I muszę zrobić rekonesans, jakie jest zainteresowanie kontynuacją właśnie tych szaleńcowych rzeczy, że udałoby się znaleźć miejsce gdzieś w kalendarzu i w przestrzeni mojej i waszej, aby przynajmniej od czasu do czasu jednak się spotkać i popraktykować. Nawet tak na luzaku, to co już znamy, może będzie się udawać wpadać na przykład na sesję i tam sobie tańczyć. Tego wam życzę najbardziej, bo tak człowiek najwięcej się uczy w sumie i wsłuchuje się w muzykę, może sobie pogadać z muzykami i to jest najlepsze doświadczenie, myślę. Najbardziej takie doenergetyzujące. Znajdźcie chwilę czasu, żeby sobie rozluźnić kręgosłup, co my możemy nawet to zrobić razem. Polecam po prostu zwiesić się delikatnie
Pobujać się, puścić kark. Delikatnie się nawet wytrząść. Tudzież pozginać kolana, żeby kręgosłup mógł sobie pomajtać się. I zatrzymaj się. Krok po kręgu, wejdź w górę. Wyciągnij ciało, nie widać co robię, ale trudno. Przeciągnij się. Niech sobie kręgosłup wróci do pierwotnej długości. Okej, rozluźnij sobie nogi, stopy, ręce, ramiona. I weźmy sobie wdech. Wydech. Dziękuję Wam bardzo i będę informować, co robimy dalej. Rzucać filmiki itp. itd. Tak więc zapraszam na pewno na kanał YouTube i na Facebooka też i w razie czego piszcie, kontaktujcie się. Pa, pa!